Ehara i te mea me mātanga whakarauora reo ngā mema o Te Mātāwai. Koia te whakahau a te tumu o ngā iwi noho tāone o te motu, arā, a John Tamihere. Koia tētahi o nā paearau, paearu tīpako i te māngai mō ngā Māori noho tāone e whakahaerehia ana i tēnei wā. He whakahau e whakahētia ana e ētahi iwi. Koia ko ngā māngai o ngā Māori noho tāone e mea ana ehara i te mea me reo Māori ngā mema o Te Mātāwai. If you just have the reo Nazis, uh, you know, and, the, and these fundamentalists, uh, they're just having an internal conversation. Ko John Tamihere rāua ko Willie Jackson ngā kaiurungi i te waka mō te māngai urban Māori ki Te Mātāwai e kimihia ana i tēnei wā nei. People that uh, fought for the fight uh, to get language for their children like me, uh, and a heap of others out there need to have a contribution in the strategy. 13 katoa ngā māngai ka tīpakohia ki Te Mātāwai, tokowhitu rātou he māngai ā-iwi, tokowhā rātou ka tohua mō ngā rōpū reo tukutuku, arā ko te Urban Māori tētahi, ka mutu tokorua ka tīpakohia e te Minita mō ngā take Māori. Hei tā Rāhui Papa Toihau o Te Arataura, nō Waikato Tainui anō hoki, he mātāpono nui te reo Māori. Ko te matatau ki te reo, ko te matatau ki ngā whakahaere a te kāwanatanga, ko te matatau ki te kōrero ki ngā hapori, nā te mea he wāhanga nui tērā. Well, he can speak for his own people. Um, you can't speak for all Māori. Uh, 95% of our Māori people uh, don't. Neke atu i te 9 miriona tāra te rahi o te pūtea ka whakahaerehia e Te Mātāwai, hei tā Tamihere me kore ake te hunga reo kore, Kua kore hāhā te mana o te reo. It should be acknowledged that uh, out of uh, urban activism came our first kohanga reos, first kura kaupapas and first wharekuras. Uh, and that's where the bulk of our people are. Me te tautoko hoki o te Minita nāna te pire i kōkiri. Kāore i pīrangi ki te kite ngā tangata matatau tino pai i te reo, engari kāore rātou e mōhio ana kei hē tō tātou iwi. Nō reira ko wai te māngai mō ngāi Māori noho tāone? A lot of names are in the, in the pot and we're working through a process of uh, picking the best uh, possible person. Me mōhio te tangata ki te ahu ki ngā piki me ngā heke, ki ngā wero me ngā whakawhiu o te whakarauora i te reo, kātahi ka whai wāhi atu ki tēnei momo kaupapa. E ai te kōrero nō Willie Jackson tētahi ingoa e aroa nuitia ana, heoi hei ngā wiki tata nei ka tau. Kereama Wright, Te Karere.